Отандық спортшылардың жеңістері мен жетістіктері елдегі тыныштық пен бейбітшіліктің жемісі. Қазақ халқының болашағына бейжай қарамайтын спортшылар қауымы депутаттар ұсынысын қолдайды. Самбодан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Алмас Сүлейменовтің пікірінше, парламент сайлауын мерзімінен бұрын өткізу экономикалық дамуға бастайтын бағдарламалды дереу әрі тиімді жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Елімізде және әлемде тек қиялса экономикалық дағдарысы болып жатыр. Соған қарсы өткеннен кейін сайлау ойлаймын жақсы болады. Елімізде экономикасы күшейеді және енді келетін адамдар ойлаймын елімізге өзінің ұсынысын лебізін өткізеді деп ойлаймын.